Aprende atu halo koresaun ba ó-nia an. Tanba atu fó koresaun ba ema seluk la presiza atu aprende. Sai furak ne'e presiza tempu. Presiza ema halo laran moras. Presiza ho matan-been. Presiza ema trata iha tempu naruk ida. Ema nia liafuan aat ba ó hanesan fatuk. Labele tau iha ó-nia kabaas, tanba sei todan. Tau iha ó-nia ain, tanba ó presiza sama atu la'o aas liután. Lalika preokupa se ó la'o mesak de'it husi ema seluk. Hanoin katak manu Makituk mós kuandu kasa nia kasa mesak. La bolu manu seluk-seluk. Nanál la iha ruin, ki'ik no kmaan loos. Maibé nia bele hi'it ó aas, no bele hamonu ó ba kle'an liu. Ó-nia nanál labele uza atu hatún ema nia frakeza. Tanba ó mós iha frakeza, no ema seluk mós iha nanál. Ema di'ak sei nafatin halo di'ak, maske ba ema ne'ebé halo di'ak. Maibé ema la di'ak sei nafatin halo aat, maske ó halo di'ak. Ha'u agradese tanba hetan grasa moris nian. Tanba sei bele haree ó maske husi dook de'it. Matan la iha ona funsaun se ó julga ema seluk husi buat ne'ebé ó rona husi tilun. Book an nonook de'it, labele halo sira hatene ó-nia pasu tuirmai. Ema hotu hamnasa ha'u tanba ha'u diferente. Ha'u hamnasa sira tanba sira hanesan ne'e. Osan ne'e númeru, no númeru la iha rohan. Se ó buka osan ba felisidade, entaun ó-nia felisidade nunka iha rohan. Saida de'it mak ó-nia profisaun, hala'o de'it bá. Agradese no hala'o ó-nia devér ho pasiénsia. Se lampu iha ona, la presiza buka lilin. Se ha'u iha ona, la presiza buka seluk. Saida de'it maka akontese, labele haluha kaer metin prinsípiu rua mak esperansa no fiar. Pasiénsia ne'e hanesan hena aat. Ema sama bá-mai loos, maibé nia nafatin fó benvindu. Ha'u lakohi atu hakanek ó, tan ne'e mak ha'u nonook de'it, maske ikus ha'u mak tenke kanek. Ha'u nunka baruk atu sai ema di'ak, maibé ha'u mós nunka dehan katak ha'u mós bele sai ema aat. Halo di'ak ba ema aat ne'e la iha problema. Problema mak ita halo aat ba ema ne'ebé halo di'ak ona ba ita. Se labele sai hanesan udan-been ne'ebé halo hasoru lalehan no rai, sai de'it hanesan orasaun ne'ebé halo hamutuk esperansa no destinu. Labele rona buat ne'ebé la presiza atu rona. Labele haree buat ne'ebé la presiza atu haree. Labele ko'alia buat ne'ebé la presiza atu ko'alia. Halo orasaun no pasiénsia nu'udar instrumentu ne'ebé tulun. Labele kompara ó-nia prosesu ema nian, tanba ai-funan mós kuandu fó funan iha tempu la hanesan. Kuidadu ba ema ne'ebé ó fó fiar no fahe ó-nia problema, tanba ema hotu ne'ebé hamnasa ba ó bele mós inimigu. Ita moris iha tempu ida ne'ebé ema julga ita, maibé la koñese ita. Buat hotu presiza nia tempu, Konsidera prosesu ida mak dalan di'ak liu ne'ebé ita halo. Dala ruma ita presiza mesak atu nune'e ema labele hakanek ita. Hakanek ema nia fuan ne'e fasil, maibé atu kura ne'e susar. Tan ne'e hanoin didi'ak lai bainhira atu ko'alia. Tanba liafuan deskulpa dala ruma labele kura fuan kanek. Dala ruma ema seluk fó hanoin ne'e la signifika nia matenek, maibé tan nia sente ona prosesu ne'e. Hein katak Maromak sei fó grasa ba ita ohin loron, no hadook ita husi buat aat hotu.